Faint, sawl a rhifau. Mwyn I blant yn yr ysgol neu aelod staff arall dweud wrthym pa rif neu nifer o rhywbeth sydd ar gael, mae dwy ffordd o holi, ac mae'r ddau yn golygu how many yn Saesneg. Dyma'r ddwy ffordd wahanol. Mae'n bosib defnyddio sawl gydag enw unigol. Ystyr enw unigol ydy un o rhywbeth. Sawl plentyn, sawl siap, sawl cylch. Does dim treigliad ar ôl sawl. Ffordd arall o ofyn yr un peth ydy defnyddio faint o gydag enw lluosog. Ystyr enw lluosog ydy bod mwy nag un o rhywbeth. Faint o blant? Faint o siapiau? Faint o gylchoedd? Cofiwch fod angen treiglad meddal yn dilyn o. I ateb efo rhif, nodwch fod ffurf y rhif yn dibynnu ar ydi'r enw yn fenywaidd neu'n wrywaidd. Dyma'r gwahanol ffurfiau. Benywaidd, 2, 3, 4. Gwrywaidd, 2, 3, 4. Efo enwau benywaidd fel doli, cath a llygoden, dyn ni'n defnyddio'r ffurfiau yma. 2, 3, 4. Dyma rai enghreifftiau. 2 ddoli. 3 cath. 4 llygoden. Gydag enwau gwrywaidd fel afal, bloc a plentyn, dyn ni'n defnyddio'r ffurfiau yma. 2, 3, 4. Dyma rai enghreifftiau. 2 afal. 3 bloc. 4 plentyn. Yn yr uned hefyd, byddwch chi'n dysgu pa rifau sy'n achosi pa dreiglad. A gallwch chi adolygu hynny hefyd yn yr adran help llaw. Mae'n amhosib dysgu beth yw pob eitem. Ydyn nhw'n fenywaidd neu ydyn nhw'n wrywaidd? Felly mae'n dda edrych yn y geiriadur I wirio. Neu ysgrifennu eich rhestr bersonol eich hun o eiriau sy'n bwysig I chi.